السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لحضوركم المؤتمر الصحفي اليومي الخاص باجتماعات الائتلاف في دورته العاشرة. حقيقة هنالك عدد من الأمور التي أرغب أن أعطيكم آخر التطورات في الاجتماع. أولا، النقاش البارحة بدأ وبشكل مطول حول موضوع مؤتمر جنيف وحضور مؤتمر جنيف. هذا النقاش استمر حتى ساعة متأخرة من هذا الصباح. النقاشات بشكل عام كانت نقاشات إيجابية. طبعا نحن اعتبرنا أن وثيقة لندن التي صدرت عن مجموعة لندن الدول ال11 هي وثيقة إيجابية وفي الاتجاه الصحيح. هذه الوثيقة أوضحت كثير من الأمور المبهمة التي كانت محل خلاف لدى البعض عند اطلاعهم على وثيقة جنيف الأصلية. ما نبحث عنه في هذه المرحلة هو مسألة الإلزام وتطبيق وثيقة لندن. كنت ذكرت لكم البارحة عن الحملة التي أطلقها عدد من الناشطين بالتعاون مع المكتب الإعلامي للائتلاف، حملة بدون الأسد، Enough with أسد. هذه الحملة وخلال 3 أيام الأولى جمعت أكثر من 27,000 شخص. كلهم مطلبهم واضح، مطلبهم سمع من قبل الائتلاف، سمع من قبل العالم، وهو يقول: نحن نريد الحل السياسي ولكن لا مكان للأسد في سوريا المستقبل. الأسد وبعد الجرائم التي ارتكبها وبعد مسؤوليته عن مقتل أكثر من 150,000 شهيد في سوريا، ما يستحقه هو محاكمة عادلة. هنالك لجنة انبثقت تقوم بصياغة مقترحات حول موقف الائتلاف النهائي، وإن كنت قد ذكرت لكم يعني التوجه العام للائتلاف نحو هذه النقطة. الدكتور أحمد طعمة قام بطرح تشكيلة الوزارية التي أعدها على أعضاء الائتلاف، وبدأ أيضا بالإجابة على بعض الأسئلة المطروحة من أعضاء الائتلاف، مناقشة أسماء بعض الوزراء. سيكون هنالك المزيد من النقاشات حول مسألة الحكومة المؤقتة. مما لا يخفى على الجميع أن الائتلاف أحد الأهداف الرئيسية المنصوص عليها في النظام الأساسي للائتلاف هو تشكيل الحكومة المؤقتة. هذه الحكومة المؤقتة هدفها الأول والأخير هو خدمة أبناء الشعب السوري في المناطق المحررة أولا وفي سوريا عامة. هنالك أيضا لا يخفى علينا أن الحكومة المؤقتة تواجه كم ضخم من الصعاب، ولكن في نفس الوقت هنالك حاجة ماسة لها، ولذلك فجميع أعضاء الائتلاف حريصون تمام الحرص على إنجاح عمل هذه الحكومة المؤقتة. هنالك تركيز ونقاشات مطولة نحو ذلك، كيف نستطيع أن ننجح عمل الحكومة المؤقتة. هنالك الحديث أيضا كيف نستطيع أن نصل هذه الحكومة المؤقتة، لأنها ستعمل أولا في الداخل السوري، فكيف نستطيع أن نصلها بالمجالس المحلية، بالحراك المدني، بالكتائب المسلحة الموجودة في الداخل، لأن عمل هذه الحكومة سيكون مرتبطا بكل هذه الكيانات. يتواصل نقاشنا حول مسألة الحكومة المؤقتة. أتوقع أن يستمر النقاش لساعات مقبلة. مسألة تثبيت الوزراء المختلفين الذي طرحهم الدكتور أحمد طعمة، هذا أيضا سيأخذ بعضا من الوقت. هذا طبعا أمر طبيعي. الوزراء في أي حكومة من حكومات العالم عندما يتم طرحهم أمام البرلمان عادة يتم مناقشة الوزير لمدة أيام. نحن لا يوجد لدينا هذه الفسحة من الوقت، لذلك نحاول أن ننجز هذه المهمة خلال الساعات المقبلة. ربما نضطر إلى تمديد الاجتماع حتى الغد، هذا سيتضح معي خلال الساعات المقبلة القليلة. ما يزال الموضوع الأخير المطروح أمامنا هو موضوع المقاعد المخصصة للمجلس الوطني الكردي. كنت ذكرت لكم أننا صادقنا على القسم الأول من الاتفاق مع المجلس الوطني الكردي، وهو القسم السياسي. تم الموافقة على ذلك القسم. نحن الآن بصدد مناقشة القسم الآخر، وأتوقع أن يتم ذلك بعد إنهاء موضوع الحكومة المؤقتة. من ناحية المقاعد يعني هذا ربما القسم الأسهل على الأقل، لأن القسم السياسي تم إنجازه. نقوم الحقيقة الآن هنالك 3 أعضاء، 3 زملاء من المجلس الوطني الكردي الذين انضموا إلينا، لأن المجلس الوطني الكردي كان لديه في الأساس 3 مقاعد مخصصة.
هؤلاء الزملاء الآن انضموا إلينا، نحن نقوم بالحديث معهم، نناقشهم في بعض الأمور السياسية، نحاول التعرف عليهم. سيتم بمشيئة الله تعالى إنجاز هذا الأمر يعني اليوم أيضا بعد إنجاز مسألة الحكومة المؤقتة. سأتحدث بالإنجليزية أيضا، يعني لدي عندنا يعني أمران آخران. هنالك حملة الإضراب عن الطعام، سأدعو أحد الزملاء من المجلس الوطني، من الأمان العام للمجلس الوطني، للتحدث عنها بعد أن أنجز حديثي باللغة الإنجليزية. وأيضا وددت أن أتحدث لكم عن حملة بدون الأسد، لكن لعلي أتحدث أولا باللغة الإنجليزية عما تم إنجازه خلال الساعات المقبلة. Ladies and gentlemen of the press, thank you for attending our daily press briefing, and my apologies for being a few minutes late. I was just leaving one of the committees. We've continued our work until the early hours of the morning. We were here until about 12:30 a.m. The discussion yesterday centered mainly around the topic of Geneva II. In principle, the discussion was positive. The coalition, as it has done in the past, welcomed Geneva II based on the understanding of the London communique. We believe that the London communique is a positive step. It clarified lots of the issues that were unclear in the Geneva document. What we're looking for is mechanisms for enforcement of the London communique. This is something that we are working on currently. The coalition formed a small committee to review the different documents that have been put forward, whether it's the London communique, UN Security Council 2118. There's the presidential declaration that came out from the UN on October 2nd. There is the Arab League also resolution. So all of these are being studied to put a formal position from the Syrian coalition. I expect that to be put forward in the next couple of hours. I'm actually on that committee, so I'm going to be going there after this meeting. The other issue that we've discussed and we've taken quite a bit discussing today is the issue of the interim government. Dr. Toma presented his cabinet to the Syrian coalition. We've gone through different names. We've started through a confirmation process. The confirmation process basically started with Q&A with Dr. Toma. We're probably going to go through the process of actually trying to sit and talk to some of the actual ministers that he suggested, asking some questions about their positions on different issues, their technocratic experience, and their plans for the different ministries that they are going to be holding. This is going to be a topic that's of great interest to members of the coalition. As you might recall, the interim government is actually mentioned as one of the institutions, three institutions in the bylaws of the coalition. The coalition was supposed to form three different institutions, interim governments. One of them is the chief of staff, and then what came out as the SMC, the Supreme Military Council. The third one is the actual legal council that's going to be looking after human rights issues in a future Syria. We're going through the process of confirmation. For those of you who are familiar with the process of confirmation, it's rather long and exhausting in any democratic country. I know some of these processes take days sometimes of discussion. We don't have the luxury of time to spend days, so we're trying to finish this as fast as we can. I believe we're going to be having further discussions with Dr. Toma. The last topic that we'll be picking up later today is the number of seats assigned to the KNC, the Kurdish National Council. As I had mentioned in my previous press briefing, we've already finished the issue of the actual political agreement with the KNC. We're moving on to the number of seats assigned. The KNC originally had 3 seats as part of the coalition. Those 3 members are actually attending the meetings with us. We're actually having a chance to sit and talk to them and actually converse with them. We're going to go through a process of actually the seat assignment with those members in the next few hours. Now, there are a couple of things I want to do before I jump into the Q&A. First, I want to talk about an actual campaign that's taken place, and perhaps one of the most successful campaigns that deals with Syria online.
It's a campaign that goes on Twitter with the hashtag #WithoutAssad. This is a campaign that was launched by Syrian activists, the media office that the Syrian coalition is participating with. This campaign supports the London communique as basis for the Geneva conference, but it asks for actual mechanisms of implementation. It focuses on the fact that the Syrian people, after having 150,000 fallen heroes, they deserve to have a democracy without Assad. We believe that Assad only deserves a fair trial. Again, the hashtag is without Assad. That's on Twitter, or you can check out the landing page, the petition. It's on الائتلاف, etilaf.org/no, N-O. So it's very easy. You select the language from there. So I encourage you guys to try and look at that. The other thing is we have an actual hunger strike that's taking place. I believe today is the 7th day. I'm going to invite one of my colleagues, Mr. Muayyad Qablawi, to talk to us about this. This is in support of the besieged area in Syria. He is a member of the Secretary General of the SNC. So I'm going to give him a few minutes to talk about what they are doing. تحيات الثورة. نحن مجموعة من الناشطين السوريين الذين أعلنا قبل أيام عن حملة إضراب عن الطعام. نحن مضربون الآن. منذ 7 أيام بدأ هذا الإضراب عن الطعام، وشعارهم الجوع الطوعي من أجل وقف الجوع القسري. إن النظام السوري نظام الأسد يخضع جميع معظم قرى ريف دمشق من الغوطتين، من المعظمية ودارية وحرستة ودومة وغيرها. اليوم هو يحاول إخضاع الحجر الأسود والقدم، ويخضع حمص الصامدة، حمص محاصرة اليوم في حمص القديمة، ويحاول إخضاع اليوم الوعر التي تضم أكثر من 600,000 مواطن سوري، يحاول إخضاعهم بسياسة التجويع. حملتنا تقول لا لسياسة التجويع القسري. حملتنا تقول علينا فصل الملفين السياسي والإغاثي في أي مفاوضات وفي أي عمليات سياسية، لا لأن تكون الجوع وسياسة التجويع هي ليست سلعة تفاوضية. نريد أن نلفت أنظار العالم وأنظار وسائل الإعلام أن جوعنا هذا هو من أجل جوع أهلنا في الداخل، أننا في الخارج نجوع طوعا لأجل جوعهم القسري، أن الأسد حاول تصدير ما يسميه الأزمة بادئ إلى دول الجوار بأعداد اللاجئين والذين بلغ عددهم أكثر من 2,000,000 شخص، أمام صمت عالمي ودولي وإعلامي أمام هذه المشكلة المتفاقمة. وها هي المرحلة الثانية تبدأ من تصدير ما يسمى بالأزمة السورية، وهو الجوع القسري، الحصار الذي يطبق المعظمية ودارية وحمص ومخيم اليرموك، وهو قادم في مدن جديدة. فاليوم جاءنا نداء استغاثة من الحصرجية ومن زارة ومن تلك وقلعة حمص القديمة أيضا. هذه المدن وهذه القرى تخضع اليوم لعزل عن العالم. نحن أمام مواطنين معزولين، أمام مواطنين لا يستطيعون التحدث مع وسائل الإعلام. إن جوعنا سيستمر، وإن هذه الحملة مفتوحة حتى تنفذ مطالبنا، وأهم مطلب فيها هو تأمين ممرات إغاثية دائمة غير مؤقتة. نحن لا نريد تأهيل ممرات تفتح اليوم وبعد جنيف يتم إغلاقها إذا لم يتم الاتفاق كما يريد الأسد ونظامه وإخضاع المعارضة السياسية، وهذا لن يحصل حاليا. نحن توجهنا إلى الائتلاف الوطني الذي قام بدعمنا معنويا، وها هو يدعمنا إعلاميا في الدفاع عن أهلنا سلميا. هذا نشاط سلمي يعيد الثورة إلى مبدئها وإلى محورها الأساسي وإلى منبعها السلمي. ها نحن نقول سلميا لا للجوع القسري، ها نحن نقول سلميا لا لحرب التجويع الصامتة. ها نحن نقول أيها العالم ألا تلتفتوا إلى أن الأسد قد صدر ما يسمى بالأزمة عبر اللاجئين، وها هو يصدرها الآن عبر التجويع وسياسة التجويع القسري. لقد أصبح مرض شلل الأطفال قلق للعالم، لكنه لا يجرؤ على التصرف إلا عبر المنظمات في القنوات الصامتة.
لأنه لم يوجد حتى الآن نشاط سلمي يقوم برد الفعل وبلفت الانتباه على أن هذا سيصدر إلى دول الجوار. ألا تخافون من شلل الأطفال؟ ألا تخافون من الأمراض التي يقصدها الأسد أن تصدر إلى دول الجوار وإلى دول العالم أجمع؟ نحن نقول سنجوع حتى الموت قبل أن يموت أهلنا. نحن نقول أن إضرابنا عن الطعام هو نشاط سلمي مفتوح لن يوقفه الصمت الدولي. فصل الملفين السياسي عن الإغاثي هو مطلبنا، لا للسلعة التفاوضية. كيس الطحين في داريا وعلبة حليب الأطفال التي نحتاج منها شهريا 180 ألف علبة شهريا نحتاج اليوم، لا تستطيع الدخول إلى المعظمية ولا إلى حمص القديمة. الوعر فيها 600 ألف مواطن قد أغيثوا فقط مرة واحدة في 18 يوما الأخيرة. أدخل لهم 4 شاحنات باتفاق كان تحت رزخ الهجوم العسكري لبعض قوات الجيش الحر على قوات النظام الأسدي المحاصر اليوم. سوريا يخضع اليوم مدنها إلى الحصار، والحصار هو سياسة تجويع صامتة وغير مكلفة، لأن السياسات المكلفة كالسلاح الكيماوي وغيرها بالقصف الذي ترزخ تحته معظم المدن السورية اليوم قد ولى الأدبار، لأن العالم قد قال لا، لكن الأسد يقصف ويجوع، يقتل ويحاصر. نحن نقول لا للحصار، لا لسياسة التجويع، ولن نوافق على هذه السياسة ما دمنا أحياء. علنا نموت فنكون كمن يموت في سوريا وكمن يموت في تلك المدن المحاصرة. الأسد يحاول اتباع سياسة الحصار اليوم في الحصرجية، وسيحاول غدا اتباعها في درعا، وإن المبادرات السياسية والمفاوضات لن تستطيع الوقف النهائي لسياسة الحصار. سياسة الحصار ماضية، فهل يلتفت العالم إلينا؟ السوريون يموتون جوعا اليوم، يموتون جوعا وأمراضهم تتفشى وهم محاصرون ومقطوعون عن العالم. حملة الإضراب عن الطعام، حملة الإضراب المفتوح عن الطعام تنادي وتهيب بكل الجالية السورية في جميع أنحاء العالم أن تنضم إليها. إنها لتسليط الأضواء ليس علينا، وإنما على سياسة الحصار والتجويع، لا لسياسة التجويع. نحن مع الجوع الطوعي من أجل إيقاف الجوع القسري، وسنبقى مع هذه الحملة حتى النهاية. شكرا لكم. نعم، لدينا موقع في الفيسبوك هو Strike Group Syria, as you write it, all the words consequently. It's on the Facebook. الموقع Strike Group Syria, okay, written in English. We also have an email which is G for good, A for at Syria in English @gmail.com. This is the email. Anyway, we have a profile, we have a brochure that we have distributed to the media a couple of days ago. أيضا عرضنا رسالة على الائتلاف وتم التجاوب معها، عرضنا رسالة على معظم المنظمات الدولية. نحن في اعتصامات مستمرة هذه الأيام أمام المفوضيات الأمم المتحدة، وطالبنا بشكل واضح بقرار ملزم من مجلس الأمن إغاثي. لا نريد قرارات تخلط السياسة بالإغاثة، لأن الإغاثة أصبحت سلعة وثمنا ومكافأة لخلط السياسة، وإن أهلنا وإن إطعامهم وإن غذائهم ليس ثمنا لمفاوضات سياسية. مع أننا لا نريد أن ندخل في العراق السياسي ولا في الرأي السياسي، حملتنا سلمية أهلية إغاثية. Thank you مؤيد. Again الموقع ذكركم إياه الأستاذ مؤيد. الزملاء المضربين عن الطعام موجودين في الخارج حقيقة، فبالإمكان الحديث معهم أيضا وإجراء لقاءات صحفية معهم. Mr. Muayyad and the group that's on a hunger strike, I believe today is the 7th day. They're actually outside, available to the press, so you can talk to them, and they have more information about what they are doing. We'll go ahead and take a couple of questions. سنأخذ ثلاث أسئلة. تفضلوا. خلينا نبدأ بسؤال بالإنجليزي. Any questions in English? Yes, please. Oh, sorry. What about the Geneva talks? When are you going to announce your position from the Geneva talks? That's the most important thing to hear about. Like I mentioned, we've formed a group that's going to formalize a position from the coalition on the issue of Geneva. In principle, we said
We welcome Geneva. We've always been committed to a political solution, but we welcome Geneva on the understanding of the London communique. We believe the London communique is a positive step. However, it needs enforcement mechanisms. Those are the discussions that we are having right now with different countries. What you will see is that the coalition will have two different probably delegations. One will actually be heading down to Syria, is going to be meeting with the different heads of the FSA brigades, having a discussion with them around Geneva about the next steps that we need to be taken. It's also going to be meeting with different civil society groups. It is going to be meeting with revolutionary groups. It's going to be meeting with different opposition groups. The goal is to have a unified position that we all enter any peace process that we believe will actually accomplish the goals of the revolution in a united manner. What matters to us is, again, we are committed to any peaceful resolution to what's going on in Syria, but it needs to be meaningful. And when I say meaningful, we are also very clear. Somebody who have killed 150,000 people only deserves a fair trial. That's, I think the London communique has been very clear about this, that Bashar al-Assad and those who have killed Syrians have no place in Syria. They don't have a place in a transitional Syria and transitional period in Syria, nor in the future political process of Syria. باللغة العربية تفضل. أحمد زكريا مراسل راديو الكل. تريدون الحل السياسي ولكن بدون الأسد، لا وجود للأسد في سوريا المستقبل. ألا تعتبرونه شرطا مسبقا؟ يعني مؤتمر جنيف الدول الكبرى اشترطت الذهاب إلى مؤتمر جنيف بدون شروط مسبقة، ألا تعتبرونه شرطا مسبقا يفسد مؤتمر جنيف؟ أيضا أستاذ خالد، تطرقتم إلى نقاش عدة مواضيع وهي الحكومة المؤقتة والذهاب إلى مؤتمر جنيف وأيضا الملف الكردي، ولكن لم تتطرقوا إلى موضوع الموقف من إيران، خاصة أن المجلس الوطني والائتلاف كان له موقف من مشاركة إيران، وخاصة الآن يجري اجتماع دول 5+1 والملف النووي، ما تأثيره على القضية السورية أو على مؤتمر جنيف؟ يعني نحن موقفنا واضح جدا من ناحية مصير بشار الأسد. وثيقة لندن التي جاءت بعد اجتماع الدول 11 قالت بشكل واضح وصريح ونصت على أنه بناء على وثيقة جنيف فإن بشار الأسد، وهذه فقرة مذكورة في وثيقة لندن، أن بشار الأسد وهؤلاء الذين ارتكبوا الجرائم ضد السوريين ليس لهم مكان في العملية السياسية في سوريا. ولاحظ اختيار الكلمات، هم ليس لهم مكان في العملية السياسية في سوريا سواء حاليا أو مستقبلا. نحن لا نضع شروطا مسبقة، نحن نضع حقيقة الإطار لإنجاح هذه المفاوضات. المفاوضات تنطلق من وثيقة جنيف. وثيقة جنيف فيها 6 مبادئ. هذه 6 مبادئ نعم البعض قد يسميها شروطا مسبقة، ولكن الحقيقة هي إطار، هي تتحدث أنه حتى نصل إلى عملية سياسية حقيقية لابد من تحقيق هذه ال6 مبادئ، وهذا ما نطالب به. 6 مبادئ تتضمن إطلاق سراح المعتقلين، تتضمن إيقاف العمليات العسكرية، تتضمن تشكيل الجسم أو الهيئة الحكم الانتقالي، وأيضا بناء على وثيقة لندن فهي تتحدث إذن بشكل صريح على أن بشار الأسد ليس له مكان في بشار الأسد وهؤلاء الذين قتلوا السوريين ليس لهم مكان في أي عملية سياسية في سوريا. تستطيع أن تسميها شروط مسبقة، الواقع أنها هي إطار لعملية انتقال حقيقي للحكم من عائلة الأسد ومن الحكم الدكتاتوري إلى النظام الديمقراطي الذي يساوي بين جميع السوريين. من ناحية مسألة إيران، نحن واضحون جدا من ناحية المسألة الإيرانية. نحن لدينا الآن غزو إيراني لسوريا، هنالك احتلال إيراني لسوريا، هذا أمر لا يخفى عن الجميع، هذا أمر حتى الآن الإيرانيين لا يخفونه في تصريحاتهم. نحن نقول قبل أن نتحدث عن مشاركة إيران في مؤتمر جنيف، قبل حتى أن نتحدث عن ذلك، على إيران أن تسحب جميع قواتها وميليشياتها الموجودة في سوريا بما في ذلك الميليشيات الأجنبية سواء حزب الله أو ابن فضل عباس وغيرها من الميليشيات التابعة لها، لا بد أن تنسحب هذه الميليشيات. ومن ثم أيضا على إيران أن تعلن بشكل واضح وصريح لا يقبل الشك قبولها بمبادئ جنيف كاملة، المبادئ ال6
قبولها أيضا حتى بوثيقة لندن حيث أنها تفسر هذه المبادئ الستة، وبعد ذلك سنستطيع أن نناقش حضور إيران لمؤتمر جنيف. مهران عيسى مراسل قناة سكاي نيوز عربية. أستاذ خالد، علمت بالمصادر داخل الائتلاف بأن الحكومة تواجه الله يسر على مصادرك بس كمل. الله يخليك. تواجهون مشكلة أو الحكومة تواجه مشكلة في التمويل، وأن الحكومة كانت تنتظر اتصالا من السعودية يعدهم بالمساعدة لكن حتى اللحظة لم يأتي. أولا نريد أن نسأل عن الدعم، هل تم توفير المبالغ اللازمة لتسيير عمل الحكومة؟ وما هي ضماناتكم أن تستطيع الحكومة العمل داخل الأراضي السورية، لا سيما وأنه يمكن للنظام قصف أي مقر لها؟ الأمر الثاني، هنالك أيضا من المعارضة المسلحة بعض الكتائب التي تعارض هذه الحكومة، كيف ستتصرفون مع هؤلاء؟ جميل. أنا لعله إن شاء الله في المؤتمر الصحفي المقبل سأحاول أن أقنع الدكتور أحمد طعمة أن يكون معي، لعله يعني الأفضل أن يجيب عن بعض هذه الأسئلة، ولكن أستطيع أن أجيب عليها. من ناحية التمويل يعني هذا لا يخفى علينا أن الحكومة عليها أن تقوم بشؤون السوريين أولا في المناطق المحررة، ومن ثم أيضا ننظر في شؤون السوريين في كامل سوريا. هذا لن يكون بالأمر السهل. نحن نتوقع على أقل التقديرات أن هذه الحكومة ستحتاج إلى حوالي 50 مليون دولار شهريا، بما معنى إذا نظرنا إلى الأشهر الست الأولى نحن نتحدث على مبلغ بحدود 300 مليون دولار. يهمنا جدا في هذه المرحلة أن نؤمن هذا التمويل دكتور أحمد، لأننا نريد هذه الحكومة أن تنجح. هذه أول حكومة تنتج عن الثورة. أنا متوقع أنه ومن الطبيعي أن المواطن السوري سيقارن بين هذه الحكومة وبين حكومة بشار الأسد، لذلك نحن حريصون على أن نوفر لهذه الحكومة جميع أساليب النجاح أو مرتكزات النجاح. من ناحية دعم الحكومة هنالك العديد من المصادر التمويل التي ستعتمد عليها الحكومة. هنالك قسم صغير من المال يأتي من الائتلاف، لأن أصلا تمويل الائتلاف محدود جدا. هنالك صندوق هنالك ما يسمى بالتراست فاند، وهي عبارة عن صندوق مالي مشترك ما بين بعض الدول. هذا الصندوق أيضا سيتم استخدامه في مشاريع خاصة للحكومة. أيضا نحن نتوقع أن يقوم الدكتور أحمد طعمة بجولة في عدد من الدول الداعمة للثورة السورية حتى نتمكن من دعم الحكومة في أيامها الأولى. هنالك مصادر تمويل ذاتية لا يمكن أن ننسى ذلك، هنالك مصادر تمويل ذاتية داخل سوريا، لكن هذه المصادر حقيقة لن يتم استخدامها منذ الأيام الأولى. يعني لدينا النفط الآن موجود في المناطق المحررة، لا بد من التفاهم مع الكتائب التي تسيطر على بعض تلك الآبار. هذا سيأخذ بعض من الوقت. هنالك مسألة المعابر الحدودية والضرائب التي تستخدم في هذه المعابر، هنالك المحاصيل الزراعية، لكن لا أتوقع المصادر الذاتية يعني نستطيع أن نعتمد عليها خلال الأيام الأولى. هذا سيأخذ بعضا من الشيء. شو كان القسم الثاني من سؤالك مهران عفوا ولا غلطت لك إياه؟ خير إن شاء الله. Yes, I'll take. عفوا, sorry. I would like to, in your book with NCC Switzerland, I would like to follow up on the London communique. Yes. Is that communique calling for humanitarian corridors? And is that one of the more... Sorry, I'm having a tough time hearing you. Sorry, I said, can you... Is there something wrong with you? Is that communique calling for humanitarian corridors? And is that one of the, we would call it preconditions you want to have implemented? And what are the others you want to have guarantees that they are implemented? Okay. And how should they be implemented? Very good. So the London communique talks about specific steps to ensure the success of the Geneva Peace Conference, and it says immediately. Now, you know, what does immediately mean? Immediately means now, or immediately at the start of the conference. There's a bit of debate, but definitely I think the very first point of under immediately is that the establishment of the humanitarian corridors, definitely to the besieged areas. Now, one of the things I want to mention over here, there was supposed to be a humanitarian access conference to be held in Moscow. The Russian government was supposed to invite both the Assad regime representative from the Assad regime at an expert level. So we're not talking about political representation, but an expert level representation. It was supposed to invite members from the ACU, not a political representation. I want to be very clear about this, so no one misquotes me, but an expert level to discuss, and also will invite the UN and other NGOs to actually allow for humanitarian access, humanitarian corridors into the besieged areas. Unfortunately, it seems that the Russians have decided to cancel that meeting. From our side, we've said we're committed, and we've actually had the delegation from the ACU.
the assistance coordination units, an expert level delegation ready. We've announced that the delegation is ready, that expert level delegation, and unfortunately it seems that the Russians have changed their mind. There were some reports in the press otherwise, but we were surprised to see those reports blaming us for not wanting to attend. We're actually ready to attend, but again, this is an expert level meeting. Unfortunately, it did not happen, and as a result, the 1.6 million people who are besieged in the area of Ghouta continue to be besieged. They're struggling. I'm going to try and convince actually one of the. I'm going to. Was quoted as saying you wouldn't go to Moscow because Moscow is not an impartial mediator for humanitarian. Actually, it was complete misquotation because the interview was being done with me via email. So I went back to my emails. And I'm like, okay, let me see what I said. And I was very, we were going back and forth, and I said we are ready to move forward. There were lots of back and forth. Again, where we're at right now is we are ready to move forward. We're waiting to hear back from Moscow if they're going to change their mind and actually have that meeting. Last question. Oh, I've got two. So the first question is, there are rebel groups that have said that going to Geneva 2 amounts to treason. How will the committee you've just formed persuade them to support Geneva 2? And the second question is, since Dr. Toumé's selection in the last meetings, there's been a lot of talk about getting oil out of rebel-held areas. Getting at the oil in rebel-held areas, making them economically active, so that there's an extra source of income. And I just wanted to hear your view on the logistics of how that happens, how you get oil out of water in the country when it's so difficult to even get into some of these rebel-held areas. So one of the main things that we're working on right now is we're actually having a dialogue, a partnership. We're going to be working together with these FSA brigades, whether the brigades that issued that statement or other brigades. At the end, we're together. We're on the same side and we're fighting a common enemy. And this is the process that we are going through right now. We are going to be having a dialogue with them, and if we're going to be at Geneva, they are going to be part of that delegation because they have as much interest in having a successful and free democratic Syria as much as we do. They're partners as much as we represent the political process. They represent the military wing of the operation, so we coordinate closely. Sometimes there is, and this is not hidden, there's some discontent from their side about how we handle things. So we're working closely with them to explain to them everything, and we want to have them next to our side. This is a quick process. We've already started this over the last 2 weeks. Quite a few of us have been traveling back and forth, meeting with some of these brigades. Some of their representatives will be here in the next couple of days. And I want to remind everybody, there's also some of these brigades actually have members who represent them in the coalition, actual members. Some of their top lieutenants, it's not announced who they are, but some of their top lieutenants are actually members of the coalition. In terms of the oil, it is not going to be a walk in the park. We understand it's going to be challenging. Dr. Touma has been having lots of conversations, lots of negotiation with some of the tribes that hold some of these oil fields. Now, the good thing is that the EU resolution that was passed, trying to remember, probably like 2 or 3 months ago, that says that any oil being sold to any Syrian oil, it must be brokered through the coalition. So right now, any oil that's being sold from Syria is actually being sold in the black market. When the coalition enters into that, represented by the interim government, I think the process will run smoother. We're just having to work through the complexities of having to deal with different tribes controlling the oil fields on the ground, and at the same time having the Assad regime control the air and bombard any oil shipments coming out of Syria. Okay. In terms of the next press conference, I'm finished over here. Let me see. Right now it's 4:21. I think our meeting is going to continue until later tonight. I'm going to be making a decision in the next couple of hours whether we are going to actually have another press briefing or if we're going to wait until tomorrow. من ناحية المؤتمر الصحفي احنا غالبا الاجتماع سيتواصل اليوم حتى ساعة متأخرة. لعله خلال الساعتين المقبلة إن شاء الله سأعلمكم إذا كنا سنعمل مؤتمر صحفي آخر الليلة أو أننا إذا مددنا الاجتماع حتى الغد فنقوم بالمؤتمر الصحفي غدا. ولكم شكر جزيل الشكر.